Chel ch'a sta par so cont al fâs ce ch'i smeche, di ce ch'a pensin chei altris nol bacile. Il matucel no i ten a vê la sience, però lui al ûl fâsi viodi inteligjent. Cuant che rive la tristerie, a rive ancje la sblefade e cul disonôr la vergogne. Lis peraulis dal om a son aghis fondis, riul ch'a van fûr, risultive di sapience. Dâi cuarde al trist nol è ben, magari dant jù al just intal judizi. I lavris dal stupit a puartin a la barufe, a la sô bocje i fâs vê lis pachis. La bocje dal basoâl e je la sô ruvine, e siei lavris a son un laç pe sô vite. Lis cjacaris dal caluniadôr a son tant che bocons golôs, ch'a van jù fin dapît des vissaris. Chel ch'al è poltron inte sô vore al è fradi di un ch'al ûl strassâle. Une fuartece e je il non dal Signôr. Li di lui il just al va a parâsi e al è al sigûr. La furtune dal Siôr e je la sô fuartece, une muraie alte, usance lui. Prin de sô ruvine il cûr dal om si alce. Prime de glorie a je l'umiliazion. Chel ch'al rispuint prime di scoltâ si fâs viodi stupit e al è sblefât. Il spirt dal om al ten sù la sô pocje tignence. Un spirt avilît, cui lu tiraraial sù? Un cûr inteligjent al cuiste cognossince e l'orele dai savis e cîr di savê di plui. L'om ch'al fâs regâi al cjate vierte ogni puarte e al rive a lâ denant dai grancj. Tune barufe si dai reson al prin ch'al fevele, ma al capite il so aversari e i dà jù. La bruscjete e cjonce ogni cavîl e a decît fra i grancj. Un fradi judât dal fradi al è tant che une fuartece. I amîs a son tant che i clostris di un cjistiel. Cu la vore de bocje si sacie il stomi dal om, cul prodot dai siei lavris lui si pas. Muart e vite a dipendin de lenghe. Chel ch'al sa doprâle al gjoldarà i siei beneficis. Chel ch'al à cjatade une femine al à cjatât un tesaur, al à vude une gracie dal Signôr. Il puar al fevele domandant, il siôr invezit al rispuint cun rogance. And è amîs ch'a parin in ruvine, ma al è ancje l'amì plui cjar di un fradi.